My people, una see wetin dey happen like this. When Untouchable dey carry Precious dey comot, dey go where he no know. Precious bin dey ask questions. Where he dey carry am dey go? He talk say make him cool down. And Precious think say he wan still prank am because Untouchable, if you see am like this, na prank full this him body. Even in his head wey big, na just prank full am there. On how e dey be like this, on how they reach the place, my people, see wetin happen. See wetin sup like this. Congratulations to them once more. Omo, e no easy. See wetin Untouchable Comedies come out, come write for him page. He talk say, "Marriage date is out between Precious and I." Omo, I go love o. Talk say I go love o. If you never start to dey love, last last, I know say e go reach all man. Even to the singles wey dey watch this my video now. See, this year no go pass una by. This year, una go get una own Mr. Right. No be person wey dey like lemon. No be person wey dey like lemon. Una own go better pass lemon. You go dey reason very, very well. Una get the point? Omo, love is sweet when you're the right person. You see love, love sweet, forget it. We dey talk say marriage is not a bed of roses, but we know say no be bed of roses, but at least e dey sweet. In that case, Untouchable Comedies and Precious the Fruit Seller, we can never wait make una come dey ring this wedding bell. Make una ring this bell now. Make we know the date. Make we know the actual date wey this bell go be. Make we ring am gbagai so that we go know say, omo, e don surface. No be to come dey show us film, show us movie. Omo, we no dey watch movie again o. Make una fix date. Make everywhere ball. Make everywhere ball out. Make people show face. Like this now, everything don dey around the corner. My suit now, e don dey ready already, dey wait. I don iron am, keep am. My shoe, if you see as e dey black, even black pass this pot wey dey cook for charcoal. You get the point? Make una fix this date. Make everywhere stew for everybody. You get? Congratulations to them. E no easy. E no easy. If you see man wey him head cool, respect that man. Respect that man. If you see woman wey dey respect you too, wey dey humble, wey dey worship you like say you be him God, abeg, no use that woman play. They no dey too. You fit talk say if you go outside, you go see them outside, say they plenty. Hey, make I tell you the truth. If you reach outside, if you reach outside, you no go see shimbai. That one wey you know as e dey take behave, that one wey you know as e dey take be, hold that one very tight. You see good women, omo, they are scarce. If you see good men, omo, they are scarce. E no dey easy to see good man, no even to see good woman. Anyone wey you see like this, hold am tight, because, hey, they are very difficult to get. You get the point? Untouchable Comedies, you don see Precious like this. Precious, I know say she na perfect woman for you. I don see the pranks dem wey una don do. The last one wey una talk say, wey you talk say you be cult man, this and that. She talk say make you come carry her womb. I no wan talk am because of Uncle Facebook. Make you come carry am like this. Omo, e go dey difficult before you go see person wey go tell you say make you come carry am. Wetin she be dey talk be say make you no talk say tomorrow now you no go marry am if she no born pikin for you. In that case, say you must marry am o. Say you no wan hear story. Omo, you don see love, you don see wife. I don't think you need a soothsayer to tell you say na Precious. If you need one, I am that soothsayer. Oya, na Precious be your wife. Go ahead and do everything you suppose do. Fast track everything like this. Abeg, make una help me share this video. I love you all. Share the